Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin ya rabbil alamin. Al-faslu tsalisu, pasal yang ketiga. Al-ismu bin nazari ila nau'ihi, isim dengan memandang kepada macamnya. Yankasimul ismu, terbagi oleh isim, bin nazari, dengan memandang, ila nau'ihi, kepada macamnya, kismaini, akan dua macam. Muzakkarin muannasin, muzakkar dan muannas. Muzakkarun jadi apa namanya? Jadi khabar mubtada mahdzuf, al-awwalu muzakkarun wa muannasun. Al-ismul muzakkaru, yang pertama isim muzakkar. Al-ismul muzakkaru huwa ma dalla ala dzukuri minan nasi wal hayawanati. Isim muzakkar yaitu sesuatu yang menunjukkan ala dzukuri, atas laki-laki, minan nasi, daripada manusia, wal hayawanati, dan hewan-hewan. Mislu abun, ayah, pasti lalakian. Rajulun, seorang laki-laki, pasti lalakian. Tilmidun, murid laki-laki, pasti laki-laki. Asadun, asad, lalaki bini asad tuh? Nah, ya lah kok. Asad lalaki lo ya lah. Maksudnya tuh singa jantan. Kayak kawa itu di sini nah, sini susun kawan nah, bihing. No, pintarnya deh. Iya ti, kada kami kali ti. Ih, cepatnya. Tetawaannya itu. Hisanun, kuda, kuda jantan. Uspurun, uspur burung apa? Burung pipit, burung pipit laki. Nah, itu berarti muzakkar, menunjukkan laki-laki, baik itu manusia atau hewan. Amma asmaul asya'il lati la hayata laha. Adapun nama-nama yang la hayata, tidak ada kehidupan, laha, baginya, baginya allati, yakni al-asya. Faqad ju'ila, maka sungguh dijadikan, ba'duha, akan sebahagiannya, sebahagiannya itu sesuatu asya, bil ittifaqi, dengan kesepakatan, sepakatan ulama nahu, ulama nahu saraf, muzakkaran, akan muzakkar. Yang kaya laki gitu. Ada isim-isim. Isim-isim tuh yang kadada bisi roh, maksudnya yang kadada kehidupannya. Sebahagian ada nang disepakati itu menjadi muzakkar, padahal kadada kehidupannya, kadada punya kelamin. Tapi orang Arab, ulama menggolongkan itu muzakkar. Di antaranya mislu kamarun, bulan. Pernah melihat bulan tuh lah? Di bawahnya pernah melihat lah? Bulan tuh di atas lah, kok di bawahnya pernah melihat lah? Lalakian kah bini kah? Pernah melihat lah? Dah, kalau ada melihat, ada lah. Kamarun, berarti bulan lalakian, berarti ada lah, melihat lah. Tuh, kalau ada. Saifun, pedang, adalah. Masa kada ada pedang? Ada pedang, kada ada aja. Kalamun, qalam. Al-qalamu huwal lafzu. Apa qalam? Apa cin, cin, kalam? Apa cin, qalam, cin? Al-qalamu huwal. Apa kalam? Pulpen. Kitabun. Kitab, buku. Babun, pintu. Itu adalah lawang tuh lah, anunya lah. Lihat lah. Kada ada lah kok. Tapi ulama sepakat yang ini, kata-kata ini nih, sebahagian ini disebut ini, ini digolongkan muzakkar. Jangan kena misalnya tala'at qamarun, tala'at qamarun, telah terbit oleh bulan, kada boleh. Tala'a, tala'al qamaru, kada boleh. Tala'atil qamaru, kada boleh. Soalnya kan muzakkar. Paham? Nah, ini nah. Tala'a. Nang bujur kan tala'al qamaru. Telah terbit oleh bulan. Karena ini dianggap muzakkar walaupun kadada kehidupannya. Ini berarti fi'ilnya muzakkar, kada boleh tala'at. Kada boleh tala'at al qamaru, kada boleh. Abah, ini bekas apaan? Tahu aja hanya tuh. Ya, tapi abah pinjam itu nah. Bah, kada boleh mengganggu urang belajar kan. Iya, Bah. Kenapa dia? Nanya lo. Kenapa? Oh, bahurup. Paham lah. Nah, abah ini kan paling nyala. Nyala kai? Al qamaru misalnya bermula bulan. Al qamaru bermula bulan. Fil laili. Apa? Terang apa terang? Hah? Terang apa? Terang. Terang apa terang? Atau terbit ke bang ai? Apa? Isim sifat kan biasanya habar itu isim si. Berarti apa? Ta, taliun. Nah, bermula bulan di malam hari yaitu terbit, kada boleh taliatun. Karena kan habar itu mencucuki mubtada. Ya kalo, ya lah. Ya kalo, bila mubtadanya muzakkar berarti habarnya muzakkar. Al qamar tadi muzakkar muannas. Paham lah. Apa anu? Terang apa? Daiun kah? Yalah. Asalnya dauun. Dauul qamar misalnya, cahaya apa anunya? Daiun. Lah. Berarti apa? Da, hamzah ujungnya. Ada duanya hamzah. Daiun. Itu kah? Asalnya doa kan kok nih. Doa, alah, berarti da, iya. Daiun gitu nah. Ya lah. Berarti apa? Itu masdarnya. Tadi isim sifat. Biasanya isim sifat lah kok. Di anu, di habar sifat lah kok. Biasanya isim fa'il, isim maf'ul, jarang ada masdar lah kok. Isim jenis, ada isim jenis. Isim jenis kah? Nah, anu tuh nang ada kan sambungannya kan kayaknya. Di sudah kah belum kali itu? Belum, habar belum. Sambungan mana? Di atau isim sifat, wah, maksudnya ada bagian habar. Biasanya habar itu. Ada kemarin belajar ini kan, sudah jadi. Di dalam ini terakhir. Terus, ini paham kan nih? Paham? Berarti kan ini al-qamaru muzakkar. Ada di anu, di Quran, kisah Nabi Ibrahim. Falamma ra'al qamara. Nya ada kata falamma ra'asy syamsa. Hah? Bazighatan. Falamma ra'al qamara bazighan. Nah, ya Allah. Falamma ra'al qamara bazighan. Jadi apa bazighan? Ketika melihat oleh Ibrahim akan bulan. Sempurna aku dah. Bazighan hal, ya kalau hal itu perhatikan. Sahibul halnya apa? Bulan. Bulan muzakkar, bazighan Coba satunya, falamma ra'asy syamsa bazighatan. Asy-syamsa. Falamma. Kayak ini. Ra'asy syamsa bazighatan. Nah, berarti syamsa ini apa? Muannas. Sebenarnya sama-sama kadada kehidupannya lah, lah. Sama-sama kadada beruh. Bulan kada beruh, matahari kada beruh. Berarti kadada punya kehidupan lah kok. Tapi orang Arab mengategorikan kamar ini mudzakkar, asyamsu muannas. Itu kada kawa diubah itu. Paham kah? Berarti sebahagian dijadikan mudzakkar nantilah, sebahagian nanti muannas. Misalnya, contohnya misalnya itu ada sebit bagiku kitab yang baru. Sebit bagiku satu kitab yang baru. Apa? Sebit milikku. Sebit milikku apa? Li, ya kalau panjang. Nah. Li bagiku kitab ya, satu kitab yang baru. Kitabun, kitabun jadidun. Nah, ya Allah. Kanapa jadidun kada jadidatun? Nah, karena kitab dianggap mudzakkar. Paham? Contoh misalnya, bermula pintu yang kecil di depan rumah. Pintu yang kecil di depan rumah. Pintu yang kecil, bermula pintu yang kecil yaitu di depan rumah. Apa? Apa? Al-babus sagiru. Babun dinaati. Nya boleh lah kok. Ya kalau dinaati babun. Boleh lah mubtada nakirah apalagi dinaati. Sagirun amamal baiti. Ah, paham. Boleh ja al-babus sagiru berarti pintu yang kecil itu. Berarti tertentu lo. Pintu yang kecil itu di depan. Kalau babun sagirun berarti ada pintu yang kecil di depan rumah, tapi kada tahu nah mana pintunya. Ah, paham lah. Yang penting pintunya itu lalaki dahulu karena ada anunya. Ah, ya kalau ada kuncinya, Mat ai. Masih amat lah ya. Paham kah? Itu paksa dihafal kata-katanya itulah, kada kawa kada dihafal. Maksudnya diingatakan, kada kawa kada diingatakan ngintu. Kawa kada dihafal, tapi rancak tatamu di kitab. Tapi oh, teliti ini, oh ini muzakkar. Tapi ada yang muzakkar muannas sama, ada jua kata-katanya. Al ismul muannasu, isim muannas. Al ismul muannasu, bermula isim muannas. Huwa ma, yaitu sesuatu, dalla, yang menunjukkan, alal inasi, atas perempuan, minan nasi, daripada manusia, wal hayawanati, dan hewan-hewan. Atau disebut kena muannasun hakikiyun, muannas hakiki. Bujur-bujur muannas. Tanpa ada alamat, bujur-bujur muannas ketika disebutkan berarti langsung menuju ke muannas. Mislu ummun. Apa arti ummun? Ibu. Babini lalaki? Bini lo. Artinya kada ada tanda-tanda apapun ketika disebutkan ibu, berarti menunjukkan bebinian. Ukhtun, saudari perempuan. Laki bini. Jelas ai deh. Imra'atun, seorang perempuan. Fatatun. Patan apa patan? Fatatun. Pemudi. Nah, seorang pemudi. Ya kalo, pemuda-pemudi. Af'a. Tadung. Ular betina atau tadung mura. Tadung mura tu bininya Papi Ancau. Ada kucing Papi Ancau lah kok di SMA ya lah. Tuh ada bininya namanya tuh Tadung Mura gelagannya. Rambutnya kayak tabakar. Bini Papi Ancau tuh. Hah? Apanya? Mana? Cari nang anu, tatuha bininya, bini Papi Ancau. Banyak bininya leh. Wah, kucing haja banyak bini. Astagfirullahaladzim. Kada bakal tuh, kenapa aku bakal sikungannya. Aduh. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Afala ta'qilun, ya Allah, hai. Afala tatafakkarun, ya Allah. Kenapa ikam kada berpikir ya kalo? Astagfirullahaladzim. Kucing banyak bininya. Padahal tidak bakal. Sawa nang bakal banyak cagar kawa ya kalo. Astagfirullahaladzim. Afala tatafakkarun ya kalo. Wah, ini patut dipikirkan nih. Kan? Berarti bini-bininya tabah aja lah kok. Menerima aja lah kok. Bini-bini Papi Ancau aja lah kok. Tapi tetap aja kulinya, no, pas, maksudnya tuh kan apa namanya, kada bakal lah kok. Nah, itu seharusnya ikam tuh jadi afala tatafakkarun, berpikir jua kayak itu ya kalo, jangan bakalahi lah. Kada itu cuma lagi. Anu, kada bakalahi, oh itu pikirkan ya kalo. Aduh, ayo. Nyakatan live gini sebenarnya. Apa tuh? Atan apa atan? Ras itu artinya atan apa? Keledai betina, atanun. Keledai betina. Kedelai, keledai. Keledai ya, keledai. Keledai itu apa? Ya toh, ya itu berarti deh. Aku bingung apa keledai itu bahasa kita apa? Keledai pang. Keledai. Amma asma'ul asya'il lati la hayata laha. Adapun isim-isim sesuatu yang tidak ada kehidupan baginya, baginya allati asya. Faqad ju'ila ba'duha, maka sungguh dijadikan akan sebahagiannya, bil ittifaqi, dengan sepakat, muannasan, akan muannas. Ini kelasnya sudah nang belajar menulis, sudah menulis apa namanya bahasa Arab sudah. Menulis bahasa Arab kayak menyusun kata-kata kayak ini nah. Belajar. Kosakatanya bila kada dapat di kamus lah hati. Belajar. Ini tabiasaan wai, tabiasa nyaman tabiasa. Asal paham hal tuh tugasnya apa. Maf'ul, maf'ul apa tuh? Maf'ul apa jeung karena tuh? Maf'ul li ajlih itu sebagai sebab. Nya kaya, lalu kan kaya bahasa Indonesia lagi kosakatanya ulah. Oh, ini isim fa'il, ini isim maf'ul, kaya itu ai. Kada sesusah anu tuh. Kadang-kadang ya mau hanya jasa ya kalo ngintu pernah maulah susah tuh. Muannasun majaziyun, muannas majazi, kiasan haja. Mislu suratun, apa artinya suratun? Gambar. Ada lah. Kelihatan lah anunya lah. Ada lah. Gambar binian ji. Tapi kelihatan lah anu dalamnya lah. Gambar binian ji bukai, bu. Kalau disingkai, disingkai, kalau disingkai. Suratun. Kurratun. Apa kurratun? Bola. Ada lah bola itu lah. Tasipak, tasipak anunya. Tagana langsung. Kan bebinian nih ya kalo nih. Ya kalo tagana langsung berarti. Ya, Bang. Apa tuh? Apa tuh? Ada kah? Mim kah ada tuh? Kimmatun apa? Apa? Mahkota. Perempuan laki-laki? Perempuan, kategori perempuan majazi. Sahra'u. Apa? Tanah. Adalah tanah, tanah lah, tajajak tuh, tajajak, tajajak lah. Aduh, inya adalah. Ada dah ya kalo. Darun. Rumah. Nih rumah ikam jajak nih. Nah, ikam nih, nih. Rumah Allah kalau nih. Ini lah. Ada anunya lah. Kalau kau misalnya hatang dapat terjapai. Ada dalam. Alamatut ta'nisi, tanda-tanda muannas. Lil ismil muannasi, sebit bagi isim muannas, salasu alamatin, yaitu tiga tanda. Hiya ta'ut ta'nisi, yang pertama ta yang menunjukkan muannas atau ta apa biasanya? Ta marbutah, ta bulat. Alifut ta'nisil maksurati, yang kedua alif ta'nis maksurah. Kena ada pembahasannya. Yang ketiga alifut ta'nisi al mamdudati, alif ta'nis mamdudah. Lagi deh. Mana tahu? Kalau kaya dibuka dulu. Satu, ta'ut ta'nisi, ta yang menunjukkan muannas. Ta'ut ta'nisi, bermula ta ta'nis, hiya allati, yaitu sesuatu, tusamma, yang disebut orang akan ta ta'nis, bitta'il marbutati, dengan ta marbutah. Kaya apa ta marbutah tuh? Apa? Bulat. Napa titik tuh? Dua tuh apa itu? Hiya. Titik ya kalau. Aksaru alamatit ta'nisi, yaitu paling banyak tanda-tanda muannas, isti'malan, menjihad dipakai. Nah, paling banyak yang menunjukkan muannas tuh melalui ta marbutah, paling banyak. Wahia, bermula dia, imma maujudatun aslan, ada kalanya ada, aslan, pada asal. Hiya atau imma, imma ta'ut ta'nis, ada kalanya bermula ta ta'nis, maujudatun, yaitu ada, aslan, pada asal. Fi ba'dil asma'il muannasati, pada sebahagian isim-isim muannas, bitabi'ati tarkibiha, pada kebiasaan susunannya. Ini dasar dari katanya ada ta marbutah itu, tapi menunjukkan perempuan. Dari asal katanya tuh nah, ta tuh ada, bukan ta tambahan, paham lah? Bukan ta tambahan, tapi memang ada di kata itu sehingga menunjukkan perempuan. Mislu Fatimatu, contoh Fatimah. Itu dasar ada. Fatimah itu tanya, kada kawa dibuang. Patimu. Kada kawa kok Fatima. Ya lah. Fatimah apa artinya? Berarti Fatimah nama orang. Fatimah. Mindadatun. Apa? Meja. Kadada mindadun, kadada. Itu dasar dari kata itu tanya. Hadiqatun. Kebun. Kadada hadiqo, kadada. Faidatun. Apa? Manfaat. Kadada faidun, kadada. Daulatun. Negara. Kadada daulun, kadada. Nah, berarti ta itu memang dari sononya ada. Ba. Au tuzadu. Nah, atau ditambah akan itu ta ta'nis ila sifati, kepada isim-isim sifat. Apa-apa? Fa'il, maf'ul, musyabbahah. Litamayyuzil muannasi, agar terbedanya muannas, tamayyaza, terbeda. Kalau tamyizi, mayyaza yumayyizu, membedakan muannas. Kalau tamayyuzi, agar terbeda muannas minal muzakkari, daripada muzakkar. Tapi bisa ai artiakan misalnya litamayyuzil muannasi, agar membedakan muannas daripada muzakkar, boleh ai. Bahasa Indonesianya tuh penting orang paham. Kalau bahasa Arabnya tuh litamayyuz. Lalu ada di sini pulang. Tadi kan dasar ada dari sononya, taknya ada di sini tambahan supaya tambahan itu menunjukkan itu perempuan, harus ditambah dengan ta marbutah. Bila kada kaina ya jadinya muzakkar. Mislu muslimun, satu orang muslim laki-laki. Muslimatun. Nah, satu orang muslimah, muslimah itu ya perempuan ya Allah. Satu orang muslimah itu dah. Ha, paham? Taknya tu berarti tambahan daripada muslim. Qaimun jadi qaimatun, apa artinya? Orang yang berdiri atau laki-laki yang berdiri atau perempuan yang berdiri. Jamilun. Hah? Ganteng. Jamilun ganteng. Jamilatun cantik atau siksi. Adalah Wulan Jamilah. Asalnya namanya tuh Wulan Kuk. Tahu lah. Bini Ahmad Dhani. Ahmad Dhani itu asalnya kayak ini riwayat manakibnya tuh. Ahmad Dhani tuh kawin lawan Maya Istianti. Ah, yalah. Kemudian cerai lawan Maya Istianti, kemudian kawin lawan Mulan Kuk. Ah, itu Kuk. Lalu diganti Ahmad Dhani jadi Mulan Jamilah, Mulan Siksi. Ah, paham lah. Itu riwayatnya manakibnya tuh Guntur ai. Kena ikam cari di YouTube. Kalau kada percaya, cari nah. Oh, dah, dosa, dosa dipakai ding tuh. Kada jangan kena cari nah. Wulan Kuk jadi Wulan Jamilah. Hah, kena gin. Kena gin biasa. Kada Guntur kada percaya, kena ingatilah. Karena Guntur takun-takun terus. Bujur jua Ustaz nih, je. Nah, HP-nya tuh anu A tuh. Ada kawan aku lagi nah. Padahal handak kawan kan minta kawan tuh diambil HP-nya. Nih. Mudarrisun. Apa? Guru. Oi, guru. Ya, masya Allah, hai. Guntur dikiau guru, guru. Ya, weh. Ayo kada kiau kan tuh kayak kena. Kiau guru, ya, masya Allah ya. Guntur jibulnya ya kalau kada behegong. Aji, ada tamu Guntur. Guru, Guru Rusdiana aja cium tangannya kalau datang amang tuh ya amang umai ya lah hancur harga diri Guntur. Pulang balik cium lah ya lah dapatnya amang tuh ya amang kayak patah seman aja ya lah nah aja Guntur nah aja. Kalau seminggu aja ya kok langsung terpaksa seminggu aja ini ya ketahuan bener. Aduh ya. Wa hunaka. Perhatikan tadi muslimun itu kan isim sifat, isim fa'il. Qaimatu qaimun sifat, jamilun musyabbahah. Mudarrisun isim fa'il. Wa hunaka, dan di sana, sifatun, yaitu beberapa sifat, maksudnya isim sifat. La talhaquha, yang tidak menghubungi akannya, nya isim sifat, hadhihi ta'u, oleh ini ta. Wahia bermula dia. Tadi kan isim sifat tuh tadi apa? Isim fa'il, maf'ul, musyabbahah. Menunjukkan muannasnya isim sifat itu biasanya tadi ditambah ta marbu. Tapi ada sini wazan. Wazan daripada isim sifat. Muzakkar atau muannasnya itu kada ditambah ta, kada. Tetap disebut muannas kena. Artinya muzakkar muannas sama katanya, kada bertambah ta. Ma kana ala wazni fa'ulin, sesuatu yang adalah dia sesuatu atas timbangan fa'ulin. Bimakna fa'ilin, maknanya makna isim fa'il. Mislu rajulun saburun, laki-laki yang penyabar. Sabara yasbiru sabran fahuwa sabirun, inilah. Lalu saburun. Musyabbah ya Allah. Ha, perhatikan. Perhatikan. Wa syakurun sama yang banyak berterima kasih, syakurun. Wamra'atun saburun wa syakurun. Nah, kadada kata-katanya wamra'atun saburatun. Saburatun apa artinya? Tuh saburatun. Ini saburatun. Hah? Kadada artinya. Saburun ja. Soalnya tadi bila timbangan faul, timbangan faul muzakkar muannasnya sama. Kada boleh saburatun, kada boleh. Paham? Wamra'atun saburun. Paham kah? Bila timbangan faul, paham? Menunjukkan muannasnya itu tanpa menambah ta marbutah. Tinggal kata-katanya haja nang di muka. Wamra'atun saburun. Ah, berarti saburun tu muannas karena kan habarnya mengikut atau mencucuki mubtada. Paham? Jangan saburatun atau syakuratun, kadada. Paham kah? Au ma kana ala wazni fa'ilin, atau sesuatu yang adalah dia atas timbangan fa'il. Bimakna maf'ulin. Nah, fa'il ini bisa, biasanya timbangan fa'il ini bisa makna fa'ilun, biasanya bisa makna maf'ulun. Tapi nang di sini timbangan fa'ilin nih, timbangan fa'ilin nang kada ditambah ta marbutahnya, paham lah? Untuk menunjukkan muannas maknanya makna maf'ul, paham? Misalkan makna maf'ul. Mislu rajulun jarihun. Contoh, seorang laki-laki jarihun yang terluka. Jarihun itu kan makna maf'ul, yang dilukai atau yang terluka. Ya kalo? Seorang laki-laki yang dilukai. Maknanya makna maf'ul atau majruhun. Tapi tulisannya jarihun. Wa qatilun. Seorang laki-laki yang dibunuh. Wa mra'atun jarihun wa qatilun. Seorang perempuan yang dilukai dan yang dibunuh. Kadada membaca wa mra'atun jarihatun wa mra'atun qatilatun, kadada. Paham kah? Paham kah dulu nih? Ayo, kada pahami mana? Itu kan fa'ilun itu kan sabujurannya musyabbah bil fa'il sabujurannya gitu. Tapi maknanya kaina makna maf'ul. Makna maf'ul. Jadinya kan gini, mislu rajulun jarihun. Karena maknanya maf'ul, lalu seorang laki-laki maknanya makna maf'ul, majruhun. Seorang laki-laki yang dilukai, paham lah? Sama tuh. Rajulun qatilun. Rajulun qatilun. Kalau qatil itu kan biasanya musyabbah bil fa'il tuh. Ya kalo, ya lah. Cari ha musyabbah bil fa'il atau maknanya qatilun ada, ya lah. Tapi maknanya makna maf'ul. Nah, misalnya tadi rajulun jarihun. Ini kan musyabbah bil fa'il nih. Ya kalo, ya lah. Coba buka nah, musyabbah bil fa'il. Tapi maknanya makna maf'ul. Lalu kena makna terkandung rajulun jaraha yajrihu jarhan fahuwa jarihun wa jaka majruhun. Berarti maknanya seorang laki-laki yang dilukai, paham lah? Tapi menggunakan ini jarihun. Nah, kalau jarihun menggunakan kata ini, baik laki-laki atau perempuan sama. Paham? Kalau menggunakan ini kena, misalnya wamra'atun majruhatun. Paham? Bila inya menggunakan nang ini maf'ul biasa. Wamra'atun majruhatun. Kalau ini kada. Paham kah? Tanpa ditambah ta marbutah. Semuanya tadi. Paham kah dulu nih? Nah, tanyakan dulu. Katanya tertentu. Katanya ada jua pang. Ada jua pang tertentu. Sini contohnya aja nih, kari katilun. Kada pang belajar ini belum nih. Saraf apa namanya tuh? Kailani dede pang nih. Kailani belum belajar dede. Kaina ai. Sampat ja kabanyuan ya. Caranya tuh belajar matan lagi halus. Kelas satu. Ya Allah, ya lah, kaya Iyang nih nah. Makanya kada terlambat pang matan apa? Tamat-tamat apa namanya? SD, ya lah. Apa juga ini tuh nyaman anu. menguasai barataan matan SD tu nah. Mahapal kosakata bahasa Arab, bahasa Inggris, nyaman tuh. Karena mangalahakan ja lagi sabujurannya, sabujurannya tuh. Terus, awis sifatu, atau sifat-sifat, allati tantabiqu alal inasi. Apa artinya tantabiq? Kamu tuh artinya tuh? Hah? Tuntabaku kah itu? Tantabiqu jai. Tergunakan maksudnya. Digunakan, tetap aja menggunakan itu nah, fi'il apa namanya? Maklub. Tantabiqu yang digunakan alal inasi untuk perempuan. Dunadz-dzukuri, bukan laki-laki. Mislu hamilun wa murdi'un. Atau hamilin wa murdi'in. Apa arti hamilun? Yang bunting, yang bunting lo melahirkan kah? Yang mengandung. Inilah. Yang mengandung tuh laki-laki perempuan? Nah, ya kada usah misalnya hamilatun misalnya. Misalnya katanya, sakira paham. Ra'aitu imra'atan hamilan. Telah melihat oleh aku akan perempuan yang sedang mengandung, kada boleh hamilatan. Karena hamilan ini yang namanya mengandung itu pasti bagaimana? Kada usah ditambah ta lagi, paham lah? Isim sifat ya lah, isim sifat nang kada ditambah ta. Tapi ini hanya khusus untuk menunjukkan perempuan. Ada nang tadi fa'il, timbangan fa'il tadi laki-laki perempuan sama. Ini kadada sama lah. Hamilun misalnya laki-laki kada beta, binian kada beta. Mau pang, soalnya lain pang. Di mana mangaluarakan? Ya kalo. Wa murdi'in, wa murdi'un. Yang apa? Menyusu, menyusui. Menyusui, ya tinggal inya hati-hati ya kalo. Fi amamil baiti. Inilah. Imra'atun. Jamilatun. Murdi'un. Di depan rumah ada perempuan yang cantik yang menyusui. Inya jangan tinggal, tepaling ya kalo ya lah. Paham? Kada, jangan murdiatun, jangan. Kenapa yo? Kali ini sudah muan. Adalah menyusui itu lalakian lah. Dede. Itu yang menyusu ya kalo, kaya kakanakan lalakian menyusu ada ya kalo, kalau Paham kan nih? Paham kada? Jangan murdiatun, jangan murdiun, karena salah. Walaupun secara kata kan bujur murdiatun, tapi urang kada boleh menggunakan itu sama ini, karena memang ini sudah apa namanya ketentuannya itu. Kata kaya itu sudah menunjukkan perempuan. Berarti tiga isim sifat adalah, tiga kah? Iyalah yang kada bertambah ta. Satu timbangan faul, dua timbangan fa'il, tiga timbangan kadada. Ya Allah, iyalah. Memang dipakai untuk muannas. Jim. Au tuzadu ila ba'dil asma'i, atau ditambah kepada sebahagian isim-isim. Allati yang laisat, tidaklah dia isim-isim, bisifatin, dengan sifat. Nah, ini bukan isim sifat. Wa hadza qalilun, bermula ini yaitu sedikit. Biasanya nang ditambah itu biasanya isim si, nang pertambahan ta itu nah, perhatikan, ta marbutah itu biasanya pada isim sifat, tapi ada pertambahan ta marbutah pada bukan isim sifat, tapi sedikit banget. Dan jarang jua tatamu. Mislu insanun, insanatun adalah. Ada lah kok. Biasanya nang ditulis insanun mudzakkar kah muannas kah biasanya insanun. Tatamu lah. Insanatun lah. Dada. Imruun, imraatun. Pernah lah. Pernah, tapi jarang, ya Allah. Jarang lah kok. Maksudnya tuh kata-kata menggunakan selain isim sifat tuh jarang. Imraatun tuh rancak kita temui, rancak lah kok lah. Maksudnya tuh jarang ada kata-kata nang bukan isim sifat menunjukkan perempuan ditambah ta marbutah, paham lah? Paham? Apa maksudnya? Tadi kan biasanya yang ditambah ta marbutah tuh isim sifat. Ya kalau ada menunjukkan perempuan nang bukan isim sifat, tapi bertambah huruf ta, tapi jarang ada kata-kata itu, jarang ada kata-katanya. Kaya imraatun tuh kan kita rancak tatamu lah kok. Maksud jarang tuh kata-kata nang selain isim sifat tuh menggunakan ta marbutah untuk menunjukkan perempuan. Jarang banget kata-kata itu ada. Ibnun, ibnatun. Insanatun pernah tatamu lah. Dada insan jua, insan jelasnya. Suah kada tatamu. Ah, nyata ai deh. Aduh, ai. Nasib jadi gini. Kemudian hunaka dal. Di sana asmaun beberapa isim. Yadullu mudzakkaruha, menunjukkan oleh mudzakarnya. Ala ismi jinsin, atas isim jenis. Mislu hamamin. Burung merpati. Perhatikan burung merpati. Bukan satu burung merpati, perhatikan. Burung merpati, bukan satu burung merpati, bukan. Kan burung banyak lah. Ya kalau, ya kalau burung. Ada yang bersayap dua, ya kalau. Ya kalau ya lah burung. Burung tahu ada burung, ya lah. Lalu ada namanya burung merpati. Hamamun, berarti hamamun tuh satu jenis daripada burung. Yaitu burung merpati. Itu namanya isim jenis, satu jenis daripada burung, bukan satu burung merpati. Paham lah? Paham? Contoh misalnya ada buah-buahan. Lalu jaku apel. Berarti kan apel itu satu jenis daripada buah-buahan. Kada menunjukkan satu buah apel kada, tapi satu jenisnya, paham? Apel itu macam-macam lah kok. Apel Cina, apel Jawa, apel bendera, ya kalau macam-macam lah kok. Paham lah? Paham kada? Bukan menunjukkan satu bagian daripada buah itu kada, tapi satu jenisnya. Paham? Contoh yang kedua, apa tuh? Dujajin apa? Ayam. Ayam itu kan termasuk bagian daripada binatang. Yalah, dujajun. Nah, unggas, nah unggas. Yalah, unggas itu apa? Burung saya burung. Apalagi ayam, itik, kuda, angsa di kual, bu, potong bebek angsa. Dalilnya ada angsa tuh apa berarti? Bebek, lain itik ya kalau. Aduh. Ada dalilnya ya betul. Apa lah tahu? Bu, potong bebek angsa. Ah, ya kalau ada dalilnya berarti angsa tuh apa? Maksud bebek, kada boleh itu berarti. Apalagi Bukan aja menyanyi, sambungnya lagunya. Aduh. Wah, ujung-ujung apa lagi sambungnya lagunya? Apalagi unggas apa-apa? Dua aja leh. Ayam itik. Ya tadi itik tadi bang. Dua aja lah. Hah? Baji, burung unta kah? Itu burung, ya Allah ya lah. Perhatikan, tadi apa tadi? Ayam. Ayam tuh satu jenis daripada unggas. Berarti kan kalau misalnya dujajun, berarti ayam jurang. Bukan menunjukkan satu ekor ayam, tapi satu sekelompok ayam atau satu jenis binatang yang namanya ayam. Paham kah? Ayam jar urang. Berarti ayam tu kan kada menunjukkan satu, berarti seluruh ayam. Paham kah? Paham aja? Contoh hamamun, merpati. Berarti itu jar urang burung merpati jar urang. Berarti itu menunjukkan bangsa burung merpati, kada ada saikung. Paham? Sabarataan burung misalnya. Burung lalu banyak lako jar ikam. Tu burung merpati. Berarti isim jenis. Tapi kalau ikam, tu ada seekor burung merpati, berarti bukan isim, paham kah? Belum sampai. Belum sampai lagi. Ya karena ada, oh, tu seekor burung merpati, ada kata-katanya. Tu burung merpati, ada kata-katanya. Wa bakarun, dan bakaran. Apa-apa tuh? Sosis. Apa lagi? Apa? Pentol. Jagung. Tempe. Tahu. Ayam tuh ada di atas tuh. Udah lah, di atas lah. Pertamakan. Samut. Apa lagi? Bakaran nih. Apa-apa, Cin? Apa, Cin? Sampah kah? Apa, Cin? Kalau kayak sampah aja. Bujur jua pang bakaran sampah ya. Aduh, nasib jadi gini nah. Ya, tekukus utak ini mukanya. Aduh, bakarun, sapi. Berarti satu kelompok daripada binatang. Jangan sapi. Ah. Satu kelompok dari, satu jenis daripada binatang, yaitu burung merpati. Ada yang ini satu jenis binatang, yaitu sapi. Ada sana sapi ya kalau. Tilka bakarun, itu sapi. Berarti kada menunjukkan satu sapi, tapi itu sapi, berarti satu jenis sapi. Kalau jenis itu kan kada satu loko, berarti 10 kah, 1000 kah, tetap sapi. Kalau misalnya satu ekor sapi, berarti saikung sapi ya kalau, atau seorang sapi ya kalau, atau sebiji sapi. Sebiji kan satu ya kalau. Hah? Ya lah. Wa jaradun. Apa jarad? Belalang. Wah, ini ada belalang lagi lah. Ada ya, lah. Wah, ini ada nang kadada kan, mau sampai lagi bahari ada kasisiu. Ada lah kasisiu lah. Bujuran. Aku wallahi sudah kasisiu nah. Sayapnya nang ampat lah, dua-dua situ. Kapalanya kayak anu, kayak kepala satria baju hitam. Ada kan film satria baju hitam? Ada lah. Banyak kah? Ke mana? Sulit, sulit lagi lah. Aku wallahi bisa melihat lagi kam. Berapa puluh tahun deh. Hah? Di situ ada, di sama tuh ada lah. Hah? Oh, di waluh kah? Ini bisa ada nang kayak itu biasanya. Ada masih, aku wallahi bisa melihat lagi aku nah. Berapa puluh tahun? 10 tahun lebih bisa melihat kam aku. Kalau kunang-kunang melihat ada bahanu. Kalau bisa melihat lagi aku. Banyak kali lah. Ya leh. Bisa melihat lah. Kasisiu lah. Kasisiu itu apa bahasa anunya, bahasa Indonesianya apa? Capung. Juga leh. Aku boleh melihat tuh ke YouTube, melihat rajin. Melihat, ngatakan kenang-kenangan kasisiu. Rajin tuh lagi halus tuh katuju nangkap kasisiu rajin banyak begitu. Ya lah. Ini panjang lah kok anunya, buntutnya panjang, halangnya ampat gitu. Kapalanya kayak satria baju hitam. Lagi halus rajin, encak gitu. Ada lagi. Rajin tuh ditangkap rajin. Iya lah. Juga ada lah. Ujung tuh aku harus melihat kam. Aku nang itu jenang sekali melihat. Bila aku aja buka YouTube melihat ingin tuh. Aja kayak tadi Joko bahagi Joko anu gini jin lah. Kasisiu. Makan apa inya? Tahu. Tahu makan apanya nih? Nyetai deh. Lakin pada lah kasisiu melihat lah. Melihat lah. Ada melihat kasisiu lah. Lu suah lo. Matan bahari suah kasisiu lah. Kalau matan bahari, aku bisa bujur melihat lagi, kamu suah lagi aku. Tapi yang hilang yang ganal tuh. Yang halus saya. Ada ya. Tiap hari ada situ lah. Tadi ada. Yang paling halus. Oh, iya lah. Asanku binatang punah lagi tuh kam. Harus melihat lagi aku. Kaina buhan jinguk ya lah. Ujung aku ini panyasahan, kalau mati panyasahan kena ngalih. Timbul kena mati jadi hantu aku ya ke asrama, jaku mana kasih siul. Kena bila aku situ lah padahikan lah, jaku lalu situ ada anunya apa namanya kasih siulnya. Bujuran tuh aku harus melihat kam. Belum lihat aja kok YouTube hati. Wa burtuqalin. Jeruk. Misalnya ada situ di apa namanya? Di wadah. Hadza burtuqal. Ini jeruk. Berarti banyak lah. Kada menunjukkan sa. Kalau misalnya hadza burtuqalatun. Nah, berarti ini satu jeruk. Bila ditambah ta marbutah kaina, berarti menunjukkan satu. Nah, bukan menunjukkan perempuan, paham kah? Bukan menunjukkan perempuan, tapi menunjukkan satu. Nah, paham? Wa bittikhun, bittikhin, bittikhun apa? Semangka. Wa sakhrin. Sakhrin, sakharin. Itu pakai titik ada? Sakh. Apa artinya itu? Batu besar. Wa idza udifat, apabila disandarkan, taun marbutatun, akan ta marbutah, ila hadzihil asma'i, kepada ini isim-isim. Dallat, niscaya menunjukkan oleh ini isim-isim, maksudnya isim nang sudah ditambah ta marbutah tadi nih. Isim jenis nang ditambah ta marbutah, contohnya tadi hamamun. Jadi hamamatun. Perhatikan. Aw wahidatin, atau satu. Dallat ala wahidin aw wahidatin, satu. Fi hadzal jinsi, pada ini jenis. Yastawi fihil mudzakkaru wal muannasu. Nah, sama padanya oleh muzakkar dan muannas. Bin nisbati lil hayawanati, dengan nisbah kepada hewan-hewan. Paham? Mislu hamamatin, satu ekor burung merpati. Nah, lalaki babini sama. Misalnya ada burung merpati laki, hadza hamamatun, hadzihi hamamatun. Ini satu ekor burung merpati laki-laki atau satu ekor burung merpati pada sama menggunakan hamamatun. Karena ta di sini, perhatikan. Ta marbutah yang ditambah pada isim jenis itu bukan menunjukkan muannas, tapi menunjukkan mufrad satu. Paham kah? Untuk muzakkar muannas sama begitaan. Kadada bedanya. Merpati laki kah, merpati bini kah, misalnya ambil merpati kami lihati dulu. Hamamatun kah hamam kada, tatap hamamatun namanya. Paham lah tuh? Paham tuh? Kalau kada paham. Dujajatin, seekor ayam. Wa baqaratin, seekor sapi. Wa jaradatin, seekor belalang. Wa burtuqalatin, seekor jeruk. Wa bittikhatin, seekor semangka. Seorang semangka bagang, nggak ada seekor. Wa sakhratin, satu ekor batu atau seorang batu besar atau satu buah batu. Ada di batu bebuah pulang. Nah, ya kalau lah. Atau satu biji batu, ada batu bebiji pulang lah. Ada dah ya kalau. Hadza, bermula ini. Wa ghaliban ma, dan kebiasaan. Kebiasaannya, yakunu jam'u hadzihil asma'i, jadilah Jamak ini isim-isim, maksudnya isim-isim mufrad tadi, ya, isim jenis nang ditambah ta tadi. Jadilah jamak ini isim-isim, huwa, bermula dia, jamak ini isim-isim, nafsu ismil jinsi, yaitu isim jenis itu sendiri. Nah, paham lah? Paham? Jamak daripada burtukalatun, kemudian hamamatun, nang batambah ta marbutah tadi nih. Jamaknya itu ya timbangan isim jenis. Bila handak menunjukkan banyak, tinggal buang tanya, hamamatun, hamam. Paham kah? Kadada, apa nah, kada diubah dengan timbangan lain, kada. Cukup dibuang ta marbutah, paham lah? Ya timbangan isim jenis, ya timbangan jamak. Jamak tuh ya tadi apa namanya? Sama dengan isim jenisnya. Paham? Kada ada pang timbangan isim jenis, kada ada timbangannya lah. Hamamun. Misalnya hamamatun. Oh, tuh ada seekor burung merpati. Di kita, ai, banyak burung merpatinya. Apa timbangannya? Kadada, tinggal buang ta marbutah. Tilka hamamun. Itu burung merpati atau sekelompok burung merpati. Fataqulu, maka engkau katakan, alhamamu, bermula burung merpati, jinsu tairin, yaitu satu jenis dari burung. Ya kalo? Pas laku satu jenis daripada burung. Bukan satu ekor merpati, tapi satu jenis daripada burung. Berarti kan banyak laku tuh. Wahiduha, wahiduhu, bermula mufradnya. Mufradnya itu hamam, hamamatun, yaitu lapas hamamah. Batambah ta marbutah. Yaqa'u ala dzakari wal unsa. Jatuh oleh dia atas laki-laki dan perempuan. Sama haja hamamatun, sama. Wa jam'uhu, dan bermula jamaknya hamamun, yaitu sama dengan isim jenis tadi, nyatakan. At-tuffahu, bermula apel. Tuffah tu apel kok. Nau'un minas samari, yaitu satu macam jenis daripada buah-buahan. Ya kalo, misalnya ada di pada hadhihi tuffahun, ini apel. Berarti apelnya kada menunjukkan satu, paham? Satu jenis buah-buahan yang bernama apel. Wahiduhu tuffahatun, bermula mufradnya yaitu lapas tuffahatun. Ada satu apel, hadhihi tuffahatun. Nah. Wa jam'uhu, jamaknya tadi sama dengan isim jenis tuffahun, yaitu lapas tuffah. Macam-macam isim jenis lagi, misalnya kayak kelapa, kelapa itu apa? Narajil, apa lagi? Timsah, timsah itu apa? Buaya. Timsahun berarti satu jenis daripada binatang buas. Timsahun, bilanya satu buaya apa? Timsahatun. Ah, paham? Lagi? Banyak ai lagi, ya lah, satu jenis, satu jenis. Nang satu jenis maksudnya ketika disebut satu jenis itu berarti kada satu lah. Tapi sekelompok, sebahagian kecil daripada sesuatu yang besar. Paham? Misalnya kan, satu jenis, apa, burung merpati adalah satu jenis daripada binatang. Binatang itu kan besar lah kok, ya lah. Kemudian satu jenis itu berarti kan bagian kecil daripada nang besar tadi. Itu namanya satu jenis. Paham kah? Ada tanyakan dulu. Satu menunjukkan dua berarti kayak Tambah alif. Tambah alif lawan apa namanya? Nun. Kita tanyakan dulu. Kita tanyakan. Ada tak? Mengetahui jamak daripada isim jenis. Nya di kamus tuh misalnya burung merpati, bisanya ditulis tuh langsung isim jenisnya hamamun. Mengetahui apa tadi? Jamaknya. Jamaknya ya isim jenisnya. Ikam buka di kamus tuh cari ha, kata tuh, kata misalnya ikam cari lah misalnya cari timsah. Cari timsahun. Ini artinya buaya lah. Lah. Lah, buaya artinya timsah tuh. Buaya. Nah, katanya buaya aja lah kok, bukan seekor buaya. Berarti namanya itu isim satu jenis daripada binatang buas. Binatang buas itu banyak, singa, harimau, buaya, macam-macam lo. Lalu timsah satu jenis daripada binatang buas, paham? Misalnya binatang buas nah. Binatang buas itu misalnya kayak ini, ya lah. Sebuah dalam binatang buas. Singa, buaya. Ya lah. Jenis ini satu bahagian daripada semua, satu bagian daripada semua. Nah, nang di kamus itu biasanya disebutakan orang bila isim jenis itu isim jenisnya, langsung kata isim jenisnya, paham lah? Kayak timsahun, berarti satu jenis buaya. Kalau inya satunya berarti apa? Timsahatun, ya lah. Pertanyaannya, jamaknya kayak apa? Jamaknya sama dengan isim jenisnya. Berarti jamaknya timsah. Paham kah? Bila timsah artinya lebih daripada satu dan dua buaya. Bila satu haja tambah ta, timsahatun. Timbangan jamaknya sama dengan kata isim jenisnya. Ah, paham? Tamasih itu jamak jua. Itu berarti di situ ini bahas tentang isim jenisnya, paham? Membahas tentang isim jenisnya. Boleh ai, misalnya ada yang lain, misalnya kayak bakarun apa, misalnya ada jamaknya, misalnya ada, boleh ai. Tamasih buaya-buaya kah? Tapi timbangan berarti pawail kah? Tamasih, timbangan pawail. Masajid pawail, jadi makanya lah. Ada pertanyaan lagi? Ada pertanyaan? Hentikan dulu. Ada pertanyaan kah?